Selamat datai ke video Sekolah Minggu. Sebedau kitai belabuh, aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti pemadu bekuasa, kami muji Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan udah merekatka kami minggu tu tadi. Tuhan, kami minta Nuan iring kami dalam utai pelajar kami sehari tu. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Anak-anak, aram kitai belajar siti lagu. Lagu Roh Kudus Yang Manis. Aram kita belajar lagu tu. Anak-anak, aram kitai sertai besaksika jaku pengarap rasul. Aku arapka Allah Taala, Apai ti pemadu bekuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandungka ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus. Iya diregang lalu parai lalu ditumbak. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Ari nyin iya ka datai baru, ka ngaduka pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arapka Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Anak-anak, minggu tu kitai deka belajar pasal orang ke bajung digeraika. Cherita tu diambi ari Surat Pasal Kereja Rasul bagi tiga ayat satu. Datai ke 20. Aram kitai ningaka cherita tu. Nyadi sekali lebuh Peter seduai John mansang ngagai rumah sembiang lebuh maya besembiang ba urung pukul tiga ngalih hari, siku orang ke enda ulih bejalai kenyau ari ada dibai tama. Orang ngalika iya tiap hari ba mua pintu ti dikumbai Pintu ti Manah dalam rumah sembiang, ngambika iya ulih minta sedekah ari orang ke tama ngagai rumah sembiang nya. Lebuh iya meda Peter seduai John baru deka tama ngagai rumah sembiang nya, iya lalu minta sedekah ari seduai iya. Seduai iya lalu malik ngagai iya, lalu ku Peter bejaku, Peda nuan kami duai tu. Orang nya lalu merening ngagai seduai iya ngarapka diri deka bulih sedekah ari seduai iya. Tang ku Peter bejaku, Aku nadai pirak tauka emas, tang utai dikemisi aku nya meh utai ti diberi aku ngagai nuan. Dalam nama Jesus Kristus orang Nasaret, bediri nuan lalu bejalai! Peter lalu megai jari kanan iya, lalu ngangkatka iya. Tekala nya kaki enggau buku ali orang nya lalu kering. Iya engkejuk angkat bediri lalu bejalai, lalu tama ngagai rumah sembiang sama enggau Peter seduai John. Ama bejalai ama engkejuk besereta muji Allah Taala. Semua orang bela meda iya bejalai sereta muji Allah Taala, lalu sida ngelala iya. Nya orang ke udah duduk minta sedekah ba mua pintu ti manah dalam rumah sembiang. Lalu sida balat alit ati sereta iran ke utai ti udah nyadi ba iya. Lebuh orang nya majak bepegai ba Peter seduai John, semua orang mayuh alit ati lalu belanda ngagai sida tiga ba endur ti dikumbai Serambi Solomon. Lebuh Peter meda orang mayuh datai, iya lalu bejaku ngagai sida, Kita orang Israel, nama kebuah kita alit ati ke tu? Nama kebuah kita merening ngagai kami? Ukai kuasa kami tauka pengudus kami ti ngasuh orang tu ulih bejalai. Allah Taala ke disembah Abraham, Isak enggau Jakop, Allah Taala ke disembah aki ini kitai, udah ngemuliaka nembiak Iya Jesus, ke udah diserah lalu ditulak kita di mua Pilate. Taja pen Pilate udah mutuska runding deka ngelepaska iya, tang kita nulak iya ti kudus sereta lurus, lalu kita minta siku pemunuh diserahka ngagai kita, lalu kita munuh iya ti pun pengidup. Tang Allah Taala udah ngangkatka iya ari mati. Kami empu nyadika saksi nya. Ulih pengarap ke nama Iya, ulih kuasa nama Iya, orang ke enda ulih bejalai tu ke dipeda sereta dikelala kita empu udah nyadi kering. Pengarap iya ke Jesus ti udah ngeraika iya, baka ke dipeda semua kita. Menyadi, aku nemu Kita enggau bala tuai kita udah ngereja utai nya laban kita enda nemu utai ti dikereja diri. Tu chara Allah Taala ngamatka semua utai ti udah disebut Iya ngena semua sida nabi, madahka Kristus enda tau enda kena perinsa. Nya alai, nesal ati meh kita lalu pulai baru ngagai Allah Taala, ngambika dosa kita diampun, ngambika maya deka datai alai kita deka ngasaika pengering ari Tuhan, sereta ngambika Iya ngirumka Kristus ngagai kita. Iya nya Jesus ke udah dipilih Iya ke kita, ke enda tau enda diau di serega nyentuk maya Ngagai maya Allah Taala udah ngaga semua utai nyadi baru magang, munyi ti udah dipadahka Iya ngena bala nabi Iya ti kudus dulu kelia. Ingat kita, minggu ke udah kitai belajar pasal bala murid Jesus nerima roh kudus pengudah Jesus niki ke serega. Nya Hari Pentikos. Jadi sehari tu kitai belajar pasal siku orang bajung digeraika dalam nama Jesus Kristus. Orang bajung nya ulih digeraika laban iya pechaya iya ulih digeraika dalam nama Jesus Kristus. Jadi Roh Kudus ti ngereja kereja ajih tu, ukai mensia. Ukai kuasa kami tauka pengudus kami ti ngasuh orang tu bejalai. Nya ku Peter tai belajar kita ari cherita tadi. Ulih pengarap ke nama iya, ulih kuasa nama iya, orang ke enda ulih bejalai tu ke dipeda sereta dikelala kita empu udah nyadi kering. Pengarap iya ke Jesus ti udah ngeraika iya. Jadi anak-anak, kitai mega patut pechaya dalam nama Jesus Kristus. Tiap kali kitai besampi, kitai nutup sampi kitai dalam nama Jesus Kristus. Enti kitai amat pechaya dalam nama Jesus Kristus, sampi kitai deka disaut ulih Tuhan kitai. Kereja ajih ulih nyadi dalam idup kitai. Kereja ajih Roh Kudus ti nyadi ba orang bajung ti digeraika tu ngasuh mayuh orang alit ati maya nya. Peter, siku ari murid Jesus guna ke timpuh nya madahka berita manah pasal Jesus Kristus lalu ngemai bala mayuh nesal ati lalu pulai baru ngagai Allah Taala. Ayat emas kitai minggu tu diambi ari Surat Pasal Kereja Rasul ti bagi tiga ayat enam. Arap kitai bacha. Tang ku Peter bejaku, Aku nadai pirak tauka emas, tang utai ti dikemisi aku nya meh utai ti diberi aku ngagai nuan. Dalam nama Jesus Kristus orang Nasaret, bediri nuan lalu bejalai. Anak-anak, aram kitai besampi. Allah Taala, ampunka kami ketegal kami mensia ti bedosa. Kami suah enda ingatka ajar Nuan. Tuhan, geraika ati enggau tubuh kami baka Roh Kudus geraika orang bajung nya. Tuhan, awakka mayuh orang bedosa ulih ningaka berita manah ari jaku Nuan, lalu awakka sida pulai baru ngagai Nuan, Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Anak-anak, aram kitai sertai nyebut sampi ti diajar Tuhan Jesus. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Beri ke kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen.